Chwng borokni khadyo bebostha ma khainai. SDM no ang sakhe tabuk SDM oro manwi tongo. Bo bai ang tabuk. Khnani bisingo bongni oro borok rehab, relief center bo thang maliya. Thangnani jaga bo kwrwi. Tei khe borok o jaga no oro o school o phano. Busuk poribar tongo oro? Chini total 72. 72. 72. Omo Chintaram Para 2. Chintaram Para 2. 1 2 milai. 1 2 milai. Lamani obostha to ekdom hamya. Tei tabuk khnani bising bongni chathai, chwng to tini je tubumani abo o Chintaram 1 o. Khnani bising bongni thok, dal, som, mairung, toktwi rok je nangmani. Boro at least right to food to Obossoi, obossoi. Ayang tongkhe to saimang. Koktwi salo watwi twi lomani bagwi deramung manjak thai Rupaichhuri RD block bising khopjak Magrum VC ni Chintaram Para thang nailaikha Minister of State Brishaketu Debbarma tei kwcham MLA Rajeshwar Debbarma. Borokno khobwi Line Department ni haba nokphang rok, PWD Executive Engineer, South Tripura ADM tei DWS ni Executive Engineer rok thangwi amchai guri nailaikha. Amchai mokol baithang thangwi nailaimani yagulo amchaini lukurok bai bo kaham hamya kok salaikha borok. Chwng tini Magrum Panchayat ni under klaijak chini Chintaram Para, 2 nong Chintaram Para o phaijak. Halat belai kheno hamya, o jaga borok relief center o thana porjonto lama kwrwi, haini bagwi borok relief center o bo thangmaliya. Hwnkhe borok ni o Chintaram kami o tabuk suk jora twi kebo prosason ni borok phai naiya kho. Tei tini chwng o jaga ADM saheb tongo, chini official hisabe ADM tongo, chini South Tripura district ni ADM saheb tongo, chini ex MLA chini Da Rajeshwar tongo, tini executive engineer tongo. Tei baki oro chwng BDO songbo sahorjak, haiphano borok tei kaisa area o thangjak. Tei chini o jaga chini Chintaram kamini lukurok bai malai belai kheno kha o kosto nangkha je aswk para mane o chini flood ni bagwi je watwi aswk khe kwbangma wamani pore tini 1 tarik wngwi tongo September ni. Tabuk suk jora twi bongni oro kunu chajaknai kunu manwi sokpaiya kho. Tei chwng tini onek kosto khe gari rok ha tanlaiwi lama o it rok bolaiwi chwng kunu mote khe bong para jora sokphaikha. Hwnkhe tabuk bongni oro mairung chwng kisa rinai, thok, toktwi, dal rok twi phaijak tongo, aborok bo lama o kwchajak. Tei asa khaio khwnarokni bisingno chwng ADM no saka je khwnani bising bong oroni je chathai rok bebak sokpainani bagwi. Karon borok ration o bo thangmaya, lama pura totally bondo, pura collapse wngwi thangkha, pura lama thanani phainani kunu jaga twi se bongni lama kwrwikha. Dui tin side twi no bongni lama bondo, aboni bagwino chwng tini bongni oro onek kosto khai phai sokpaikha. Chwng asa khaio khwnarokni bising bongno food supply rijaknai tei je khoi khoti wngmarok abo assessment khaiwi borokno rinai. Tei twi, bises khai twi nwngjaknai twi belai kheno obab wngwi tongo. Bong je jaga ringkua tongbaimani aro bebakno ha collapse wngwi kwlaiwi pura totally bondo jotono. Hwnkhe bongni thani nwngjaknai twi porjonto kaham kwrwi tabuk. Aboni bagwino chwng khwnani bising o jaga twi sokpainani bebostha chwng khlai rinai tei je khoi khoti wngmani amoni khoti puron bo rijaknai. Hambai. Rahul. Koktwi salo watwi twi lomani bagwi deramung manjak thai Rupaichhuri RD VC ni nailaikha Minister of State Brishaketu Debbarma tei kwcham MLA Rajeshwar Debbarma. Tei kwrwi twibo manamwi lwngmaya. Line Department ni haba nokphang rok, PWD Executive Engineer, South Tripura ADM tei DWS ni Executive Engineer rok thangwi amchai guri nailaikha. Amchai mokol baithang thangwi nailaimani yagulo amchaini lukurok bai bo kaham hamya kok salaikha borok. Agartala Dolio soi soi Tiprasa chamung manthokma canteen eba hotel naithok tongo haida ta uanadi. Belai kheno sap sutra khlaiwi songjak Tiprasa chamung kothok manthogo tabuk. Gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, wahan, tohan, amui, dal, labra, joto rang kisa baino kothok Tiprasa mui chawi manai Tiprasa canteen o. Je rok pure veg, risum piyaj chaya, borokni bagwibo tongo niramis mui, fried rice, sahi paneer, potol pusto, kochu shak, misti chutney, kachakolar dalna, dukar dalna, mix veg, alur dim, berma kwrwi gudok, oborok bebakno Pure Veg KMR Tiffin House o manthogo. Haikhe liri ta tongsidi, kwrwngdi, phaidi, chamung kothok chaphaidi. Nikuma, Agartala Melar Math, Kumari Modoti Rupasri Tribal Rest House. Kokduk 7994163079. Tei kisa kokduk number 8132828649.